negócios. Thank you.
noite, às tarde, estava saindo do trabalho. Olá.
comme j'avais le commerce en parallèle, j'ai fait les études. Et cette année, vous mettez de la crème. Et cette année, vous mettez de la crème. Thank you.
ওনার কষ্টটাই থাকবে। Somebody.
lado, tu pega aqui e depois já leva. E depois deixas sempre coisas que eles não deixam lá para poder.
viaggio più tardi, perché lì c'è l'altra parte. Pois é.